Mitra Pas FM, tiba saatnya kita ikuti bersama kajian Kitab Fikih Fathul Qorib bersama Ustadz Sutrisno LC MPD dari Pondok Pesantren Al Isti'anah, Pelangitan, Pati. Selamat mengikuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makin pas, makin pasti, Pas FM pasti. Bismillahirrahmanirrahim. Mitra Pas FM yang dirahmati Allah, pertama-tama segala puja dan pujian adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan bersyukur karena dalam kesempatan sore kali ini kita masih diberikan nikmat hidayah, masih diberikan kesempatan untuk kembali bersua sehingga kita bisa mengkaji meskipun lewat udara. Mitra Pas, kita bersua kembali dalam program spesial kajian Kitab Fikih Kitab Fathul Qorib. Tak lupa juga sholawat ma'asalam kepada junjungan kita Nabi Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita nanti-nantikan syafaatnya di hari kiamat nanti. Baik Mitra Pas FM yang dirahmati Allah, senang rasanya saya Arif Vanili sore kali ini bisa kembali hadir untuk Anda, dan kita bersua kembali dalam kajian Kitab Fikih. Nah, Mitra Pas Fikih ini merupakan ilmu pengetahuan tentang syariah, pengetahuan tentang hukum-hukum perbuatan bagi orang yang mukallaf, yang terperinci berdasarkan dalil-dalil dari Al-Quran dan As-Sunnah atau Al-Hadis. Mitra Pas, Fathul Qorib ini merupakan kitab yang cukup populer di kalangan pesantren yang disusun oleh Ibnu Qasim Asy-Syafi'i. Disusun secara ringkas dan sistematis, kitab ini merupakan penjelasan dari kitab yang dikarang oleh Al-Qadhi Abu Syuja, yaitu Al-Ghuyah wa Taqrib. Dan sore kali ini akan membahas satu topik yang cukup menarik Mitra Pas, tentang hukum-hukum sholat. Jadi kita sudah sampai pada bagian sholat. Semoga nanti ada waktu sehingga Anda bisa berinteraktif bersama kami. Anda bisa SMS ataupun masuk melalui WhatsApp di 085277999101. Anda bisa tulis teks ataupun kirim voice note Anda melalui WhatsApp tersebut, ataupun langsung live melalui line telepon di 0295385877. Dan sore ini sudah rawuh di Studio 1 Radio Pas FM Pati narasumber kita untuk memberikan pencerahan. Beliau adalah Ustadz Sutrisno LC MPD dari Pondok Pesantren Al Isti'anah, Pelangitan, Pati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, Ustadz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal Islam, amma ba'du. Pendengar Radio Pas FM yang berbahagia, sore ini kita akan mengkaji kitab Fathul Qorib, meneruskan bab-bab selanjutnya. Bertepatan pada sore hari ini kita akan membahas tentang ahkamus sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Kitabu ahkamis sholati, wahya utawi sholat lughatan ing dalam cara bahasa iku ad-du'a du'a, wa syar'an utawi sholat ing dalam cara syara kama qala kaya oleh ngendika sinten Ar-Rafi'i, Imam Rafi'i. Utawi sholat iku aqwalun biro-biro ucapan, wa af'alun lan biro-biro penggawean. Muftatahatun kang den dikawitine bitakbiri kelawan takbir. Wa muhtatamatun lan den pungkasi bitaslimi kelawan salam. Ucapan penggawean mau bisyara itu kelawan biro-biro syarat mahsusoten kang den khususake. As-sholatu utai salat al-mafrudatu kang den farduake iku khamsun ana 5. Dah. Pembahasan tentang sholat secara bahasa ad-du'a'u. Jadi donga, wong donga niku wis termasuk bagian saka sholat. Nah niki secara bahasa, tapi mboten saged gak usah sholat tenanan, sementing donga. Wis jarene apa atine kerentek sholat ben sholat. Niku secara bahasa, mboten saged secara syariah. Nah secara syariah pripun? Kama qala Ar-Rafi'i aqwalun wa af'alun. Jadi beberapa ucapan dan pekerjaan
sing muftatahatun bitakbiri. Diawali dengan napa takbir, wa muhtatamatun dipungkasi kelawan napa salam. Nah, awali nganggo takbir Allahu Akbar. Ngoten nggih. Lah diakhiri nganggo napa assalamualaikum. Lah ning jerone proses sangka takbir sampai tekan salam niku bisyara itu kelawan pira-pira syarat. Ana syarat-syarate sing dikhususke teng napa? Teng gerakan-gerakan salat. Kabeh kedah wonten syarat-syarate. Lah salat niki termasuk bagian ibadah sing pokok. Ibadah sing bener-bener penting bagi napa umat Islam. Wa aqimus sholata wa atuz zakata warka'u ma'ar rakiin. Lah ketika dawuh Gusti Allah, Kanjeng Nabi napa didhawuhi dening Gusti Allah kon napa Isra Mi'raj munggah teng Sidratul Muntaha niki sebab napa arep ketatrapan napa hukum salat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa al-ayah. Lah iki mi'rate Kanjeng Nabi teng napa? Mi'raj teng Sidratul Muntaha. Entuk-entukane dipun perintah dening Gusti Allah nglampahi napa salat. Dadi ibadah-ibadah sing sakliyane salat niku ora napa? Ora langsung dikon ngadep dhewe dening Gusti Allah mboten. Tapi nek salat langsung dikon ngadep napa sinten? Maring Gusti Allah. Ya ketika didhawuhi dening Gusti Allah nglampahi salat niku faradallahu ala ummati lailatal Isra. Khamsina sholatan. Jadi pertama niku redaksine apa? Khamsina sholatan. 50 sholatan. Masya Allah. Nah niku falam azal uraji'uhu wa as'aluhu atahfif hatta ja'alaha khamsan fi kulli yaumin wa lailatin. Jaluk keringanan Kanjeng Nabi maring Gusti Allah supaya diringanake sampai dadi napa khamsan. Lho lamun kok 50 tenan nggih napa yo abot wong 5 wae iso istiqomah iso napa tepat waktu oleh jalanake ning alhamdulillah. Karena salat niku termasuk mi'rajul mukminin. Nek Kanjeng Nabi kepanggih maring Gusti Allah fil jasadi war ruhi. Tapi wong mukmin pengen kepanggih maring Gusti Allah niku salat. Salat niku mi'rajul mukminin. Supaya kepanggih maring Gusti Allah nggih nglampahi salat liqa'ir ruh liqa'ir ruh wal jasad niku dalam keadaan salat kepanggih maring Gusti Allah. Nah tapi angel ya wis nganggo anta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Yo wis ngibadah Allahu Akbar latihan khusyuk. Anta'budallah ka'annaka tarahu seakan-akan napa yo perso maring Gusti Allah nggih. Tapi fa illam takun tarahu nek ora iso napa kaya-kaya perso maring Gusti Allah duwe keyakinan awak dhewe fa innahu yaraka. Ngoten nggih. Seakan-akan awak dhewe memang dipersani dening Gusti Allah. Lah niku sing paling pokok. Nah, balik napa meneh dawuh Kanjeng Nabi salat niku paling penting sampai dawuh niku nek iso ngadeg kon. Nek ora iso ngadeg dalam keadaan apa? Turun miring gak iso napa dalam keadaan mlumah. Sampai nganggo isaroh, nganggo fil qalbi, nganggo ati. Sebab napa pentinge ngibadah sing jenenge napa salat. Nah, sebab besok niku teng yaumil qiyamah inna awwalama yuhasabu bihi al-'abdu yaumal qiyamati min amalihi sholatuhu. Ternyata ngibadah pertama kali sing dipun napa hisab dening Gusti Allah niku napa salate. Fa in soluhat ya faqad aflaha wa anjaha. Nek salate napa beres apik kabeh pun aflaha wa anjaha. Wa in fasadat nah niki faqad khaba wa khasara rugi tuna. Tapi Gusti Allah napa fa ing takoso main salate niku jek ana kurang-kurang min faridatihi nggih. Qala arabu unzuru hal li abdi min tatawuin. Ternyata nih nalikane awak dhewe salate ora khusyuk ana sing napa sing rusak-rusak. Ternyata napa unzuru
kon ngenteni, kon ningali hal abdi minta tawuin. Nah, penake niku. Mbok menawa niki kawulane Gusti Allah niki napa do gelem nglakoni sunah-sunah napa salat-salat sunah penting rawatib napa salat tahajud salat napa duha niki penting kanggo nambel-nambeli napa salate awak dhewe sing rusak ngoten nggih. Oh niki tentang napa masalah napa salat sampai Kanjeng Nabi niku dawuh qala Rasul alaika bisujud. Sangat ditekan alaika bisujud fa innaka la tasjudu lillahi sajadatan illa rafa'aka Allahu biha darajatan. Ditekan nganggo ana sujud salat niku. Sebab menapa tiyang nek nglampahi salat sak sujudan niku nggih. Illa rafa'aka Allahu. Ternyata napa? Dipun angkat dening Gusti Allah biha darajatan. Sekali sholat niku diangkat derajatnya napa monggo Gusti Allah. Wa hatta biha angka khotiatan. Napa? Dilebur dosa-dosane. Nah niki napa termasuk napa? Pentinge nglampahi salat. Nggih ngoten. Nek napa bahas tentang fawaidus salat akeh napa? Fawaid hikmah awak dhewe nglakoni salat niku kuwat. Nggih. Sebagian kitab niku jelasake wonten kuwat sanget. Termasuk niku qurratu ainil lil muslimi wa bayadun lil wajhi. Wa nurun lil qalbi. Mencorongi wajah, mencorongi napa? Ati krana nglampahi napa salat. Nerusake kalau wau napa as-sholatu al-mafrudatu niku khamsun ana 5. Mau 5 iki gara-gara napa? Kanjeng Nabi njaluk keringanan dening Gusti Allah. Sing pertama ad-dhuhru, salat zuhur. Wa awwalu waqtiha utawi kawitane wektu zuhur niku zawalus syamsi, lingsire gesere srengenge. Sangka wektu istiwa geser sithik. Lah niki pun masuk wektune napa? Zuhur. Wa akhiruhu utawi akhire zuhur iku idza sara ing dalem nalikane dadi apa billu kulli syai'in. Ayang-ayang saben-saben suwiji mislahu iku sepadane syek. Ba'da dilizil zawali ing dalem sause ayang-ayange geser. Nah, akhirnya sampai napa? Dipadakno napa nalika ngedekake pulpen bayang-bayang wis padha. Niku mun masuk akhire wektu apa? Zuhur. Wal asru lan asar. Wa awal waqtiha utawi kawitane wektu asar iku aziyadatu tambah ala dilil misli ing atase ayang-ayang pepadan. Napa? Sampai dengan ayang-ayang pepadan. Artinya napa? Antarane napa sing ditancepake mau barang sing ditancepake mang ala dilil misli padha. Niku kawitane wektu zuhur. Wektu asar. Wa akhiruhu. Lah niki walil asri khamsatu awqatin. Ternyata asar itu duweni 5 wektu. Ahaduha utawi salah siji khamsatu awqat iku waqtul fadilati waqtul fadilah. Wa waqtul fadilah iku fi'luha nglakoni salat awalal waqti ing dalem kawitane waktu. Jadi ana wektu asar niku ada 5 pembagian wektu. Sing pertama wektu fadilah, kawitane mlebu adzan Allahu akbar Allahu akbar. Napa azan? Ramung komat kok terus napa salat niki termasuk napa? Kawitane wektu fadilah. Wasani utai kaping pindho iku waktul ikhtiyare waktul ikhtiyar. Ana waktu ikhtiyar. Wa akhiruhu utai waktu akhire waktu ikhtiyar fil waktu asar fil ikhtiyari ing dalem waktu ikhtiyar iku ila bil mislaini temeka maring padane ayang-ayang loro. Wa salisu utai kaping telu iku waktul jawazi waktu jawaz. Wa asara lahu biqali wa fil jawazi ila ghurubi syamsi. Warabi utai kaping 4 iku waktu zawazin, waktu zawas bila karohatin. Wa wa min masyuri dili mislain. Lah sing terakhir ya wal khamisu utai kaping 5 iku waktu tahrimin. Lah ana waktu tahrim. Dadi waktu 5 waktu asar niku ana waktu fadilah, ana waktu zawas bila karoah sing terakhir iki sing kategori sing awak dhewe kedah dipun ati-ati jenenge waktu tahrim. Untuk tahrim niku napa? Wa huwa ta'khiruha ila ayabqa minal waqti ma la yasauha. Lah niki. Ngakhirnone salat sampai napa wektune niku ora muat dienggo nglampahi salat. Nalikane takbir Allahu akbar.
Sak rakaat 2 rakaat ijeh ana wektune asar. Ternyata urung rambung 4 rakaat wis ketekanan azan. Iki jenenge wektu napa tahrim. Salate sah mboten sah. Sah tapi masuk kategori wektune tahrim. Ngoten nggih. Wal maghrib bulan maghrib wa waktuha utawi wektune maghrib iku wahidun siji tok. Mepet maghrib niku nggih. Aja tinggo dolanan wayah poli azan ora ndang barbar entek wektune maghrib. Wa utai waktu maghrib iku ghurubus syamsi wa bi dari malan kelawan kadare perkara yu abdinu kang adzan sapa wong wa tawadhu ulan wundu sapa wong wa asturan nutupi sapa wong al aurata ing aurat wa yuqimu lan jumenengake sapa man as-sholata ing salat wa yusolli lan salat sapa wong khamsa rakaatin ing 5 pira-pira rakaat. Lah iki janjane wektu napa maghrib iku sithik tok. Waktune cuma napa ketika wis ghurubus syamsi amblese srengenge. Kadare piye? Adzan, wudu, nutupi aurat. Terus napa? Lakoni salat maghrib ditambah neh apa salat 5 rakaat. Nah iki pendapat satu kaul, tapi ada pendapat lain. Ya wis penting dereng sampai tekan masuk isya. Ngoten nggih. Wal isya'u lan utawi isya. Wa awwalu waqtiha utawi kawitane wektune isya. Iku idza ghoba ing dalem nalikane ambles apa asyafaku meko al ahmaru kang abang wa akhiruhu ta akhire waktu isya fil ikhtiyari ing dalem waktu ikhtiyar iku ila sulusil laili temeka maring sepertelune wengi wa fil jawazi lan ing dalem waktu jawaz ila tuluil fajri maring muncule fajar aksane kang kaping pindho wa subuh lan subuh wa awalu waqtiha utawi kawitane wektune subuh iku tuluul fajri kawitane utawa muncule fajar astane kang kaping pindho wa akhiruhu ta akhire subuh fil ikhtiyar ing dalem wektu ikhtiyar iku ilal asfari maring temeka kuning-kuning wa fil jawazi ila tuluil syamsi walhasil sing jadi pokok permasalahan ini termasuk waktu subuh waktu subuh iku ana sing jenenge fajar al-kadzib ana fajar as-shadiq. Fajar sing salah niku fajar sing digawa setan. Ketok napa cempleret tapi nang kono ora durung fajar. Nah, fajar sing dimulai subuh niku nalikane fajar as-shadiq metune cahaya. Lah niku pas nalikane wektu adzan. Lah niku jenenge fajar shadiq. Lah aja sampai ini termasuk ana wektu napa? Waktu tahrim juga ada. Di dalam apa waktunya subuh. Waktu tahrim ini napa? Wa waktu tahrim wal khamisu waktu tahrim wa huwa ta'khiruha ila ayabqa minal waqti ma la yasauha. Nglakoni salat subuh urung sampai rambung ternyata entek wektune napa subuh. Lah iki termasuk kategori waktu tahrim padha mau kali asar nalikane napa lagi takbir Allahu akbar entuk sak rakaat terus ternyata napa adzan maghrib. Nah berarti napa masuk waktu tahrim. Salate sah sebab pas takbir nggih dalam keadaan di waktu asar, tapi ketetapan hukum tahrim haram karena waktu yang digunakan tersebut tidak muat untuk melakukan sholat asar. Nah, ini rangkaian sedikit tentang ahkamus sholat dan tadi yang kami sampaikan tentang pentingnya sholat dan keberadaan satu ibadah yang nantinya di yaumil qiyamah yang dihisab pertama kali adalah ibadah sholat. Nah, ini sedikit Mas Ari, bisa dilanjut dengan komunikasi. Baik, Mitra Pas, untuk Anda yang ingin bergabung ya, Anda bisa komentar di fanspage kami karena kami juga live menggunakan audio visual, atau komentar juga kirim voice note Anda melalui WhatsApp atau teks boleh di 085277 9999101. Sementara untuk yang ingin telepon boleh saya tunggu juga di 0295385877. Baik, ini yang sudah bergabung. Ini harus saya cerna dulu Ustadz. Pertanyaannya dari Bu Hajah Pangati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saya sedang sholat ya, kemudian duduk tidak bisa jalan ya, tidak bisa jalan, sholatnya harus duduk ini Ustadz. Kemudian
Oke, saya harus cerna dulu ini karena tidak ada spasinya. Yang sudah bergabung kembali, pertanyaan yang kedua, mohon maaf pangapunten Bu Haja Pangati, mungkin bisa kirim suara saja. Kemudian yang sudah bergabung ini juga dari Mas Toha atau Pak Toha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, karena saya ini kan sering bekerja, baliknya biasanya juga mepet-mepet maghrib, Ustadz. Nah, saya sering ketika sholat itu sudah dapat satu rekaat dalam sholat asar, masuklah waktu maghrib. Nah, kalau dalam posisi ini tadi kan waktu tahrim, ini sebaiknya saya lanjutkan sholat asar saya atau saya hentikan. Nah, kemudian kalau dihentikan, teknisnya saya salam dulu atau tiba-tiba berhenti madeg jagrek seperti itu, Ustadz. Dari Pak Tuhan mohon pencerahannya, moga. Iya, ini masuk kategori waktu 5 tadi. Yang terakhir adalah waktu tahrim. Benar sekali, ketika waktu tahrim ini baru takbir dapat 1 atau 2 rakaat, ternyata sudah masuk adzan. Lah ini bagaimana hukumnya? Hukumnya ini sholatnya tetap sah, Napa sholatnya tetap sah, dilanjut, jangan berhenti malah. Nah ini ketahriman itu kan dalam satu ibadah tapi tidak menggugurkan kewajiban, tidak menghilangkan kewajiban sholat tersebut. Artinya Bapak tetap menjalankan sholat tersebut walaupun waktunya masuk waktu tahrim. Tapi sebaiknya bagaimana? Sebaiknya ya yang walaupun pulangnya agak sore, sholat kan nggak harus sampai di rumah. Nah sholat kan bisa di tengah perjalanan kita mampir ke musola, atau setelah bekerja mungkin selesai jam 4 atau setengah 5 masih ada jeda untuk menjalankan sholat sebelum masuk waktunya tahrim. Ya kita sempatkan sholat di tempat pekerjaan itu nggak masalah. Jangan terus setiap hari melakukan itu dalam keadaan waktu tahrim. Ya bisa diusahakan sebelumnya. Tapi kalau seandainya sudah terlanjur seperti itu, bagaimana tadi? Lah tetap dijalankan sholatnya, walaupun sudah masuk waktunya maghrib. Nah baru setelah itu ya besok-besoknya jangan diulangi lagi. Ya terima kasih. Baik, yang sudah bergabung kembali dari Pak Syahroni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz. Waalaikumsalam. Baik, Ustadz, ketika saya sedang sholat, ini ada yang menepuk punggung saya. Kemudian setelah saya salam, ternyata ada yang makmum kepada saya. Nah, ketika proses sholat ini, untuk kedepannya ketika ada orang yang menepuk pundak saya, ini saya otomatis sudah menjadi imam atau bagaimana teknisnya dan apa yang harus saya lakukan? Mohon pencerahannya Ustadz, monggo dari Pak Syahrini. Iya. Ketika ada yang menepuk, memang kita dianjurkan untuk intiqalul makmum ilal imam. Kita harus mempunyai niat, kita menjadi imam. Nah, sebenarnya hukum tepuk menepuk itu nggak usah ya. Ketika kita mau, saya datang terlambat, ternyata ada orang yang sholat maghrib, dia tadi makmum masbuk seandainya. Terus saya langsung ikut saja, saya langsung ikut, itu otomatis saya menjadi makmum. Gak usah memberitahu kepada imamnya, walaupun imamnya tidak berubah, yang aslinya makmum menjadi imam, itu gak masalah. Jadi yang makmum itu otomatis menjadi dapat fadilahnya jamaah. Nah, bagaimana yang imam? Nah, yang imam memang harus ada intiqal makmum ilal imam. Seandainya gak ada intiqal, gak ada pindahnya makmum ke imam, atau munfarid ke imam, itu gak masalah, jamaahnya tetap sah. Ngerti nih. Baik, ada yang mencoba masuk di 3858877. Halo, assalamualaikum Pak Syaf Empati. Halo, assalamualaikum Pak Syaf Empati. Oke, bisa. Halo, assalamualaikum Pak Syaf Empati. Sari. Iya, silakan. Dari siapa, di mana Ibu? Dari Ibu Pangati. Ibu Pangati, silakan. Nggih. Kula niku salat duduk mboten terus jalan. Nggih. Lah pas niku batal. Asin kula niku mau Yasin, tabarok, terus niku waqiah, nggih, niku kafi. Kula kirimake dhateng arwah-arwah niku mboten angsal apa mboten di. Ini bacaan sholatnya yang ayat-ayat yang jenengan sampaikan atau bagaimana teknisnya nggih? Bakda salat. Oh, bakda salat batal nggih. Kan mudune niku kan kangelan kula niku mboten saged mlampah. Mengke kula mau Yasin, mau tabarok, terus kafi niku mengke
kula ngirimake arwah niku saged napa mboten? Nggih. Nggih. Matur suwun Ibu ngoten mawon nggih. Nggih. Ibu Pangati yang tadi WhatsApp saya tidak bisa mencerna pangapunten Ibu aja Pangati nggih. Berarti ini sholatnya sudah berhasil nggih Ustaz? Oh iya. Itu sholatnya sudah selesai, sudah assalamualaikum, kemudian ternyata batal. Tapi dalam keadaan duduk, kalau mau wudu agak repot karena jauh, mungkin ya jalan juga agak kesulitan. Ini bagaimana? Lah, kembali pada permasalahan membaca Al-Qur'an kalau dalam dalam keadaan suci atau tidak. Ini satu pembahasan. Lah, kalau memegang mushaf itu tidak diperbolehkan Ibu nggih. Kalau memegang mushaf Quran terus kita buka dalam keadaan belum suci atau batal. Tapi kalau jenengan sudah hafal Kahfi, Yasin hafal, Tabarok hafal, dibaca ditujukan pada salah satu arwah atau ahli kubur, nggak apa-apa, boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja kalau hafal tidak memegang mushaf, atau memang ada kumpulan-kumpulan doa majemuk yang di situ sudah ada terjemahnya banyak, sehingga itu tidak dibilang mushaf walaupun dalamnya ada Al-Kahfi, ada Yasin, dan jangan baca dalam keadaan tidak punya wudu, yaitu tidak masalah. Tapi secara adab, secara kurang pas karena dalam keadaan tidak punya wudu. Tapi boleh nggak? Boleh. Nah, yang saya tekankan ketika membaca terjemahan atau majmu'ah yang ada Al-Qur'annya, usahakan anggota badan kita, tangan ya, terutama tangan ketika memegang majmu'ah itu jangan menempel ke ayat-ayatnya. Nah, ini secara adab kita membaca dalam keadaan tidak punya wudu, seperti itu. Oke. Ada penelpon lagi, coba saya terima. Halo, assalamualaikum Pak Syaf Empati. Oke, silakan Mitra Pas tinggal satu karena kita ngejar maghrib ini. Yang sudah bergabung kembali, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz. Waalaikumsalam. Ustadz, saya ini kan sering res-resen. Kalau bahasa Indonesia res-resen itu apa ya? Pokoknya kepengen kencing terus. Nah, ketika selesai sholat, sebelum salam saya kok kerasa ada yang keluar. Kemudian saya teruskan sholat saya sampai kemudian salam. Kemudian setelah itu saya cek Ustadz di bagian kemaluan saya, memang ada air. Nah, kalau sudah seperti ini, saya balik wudhu lagi, kemudian sholat saya ulangi atau bagaimana? Ataukah sholat saya sudah berhasil secara syariat? Dari Mas Mudi, mohon pencerahannya Ustadz, monggo dari Pak Mas Mudi ini. Ini masuk kategori beser atau tidak? Ini harus kita garis bawahi dulu. Kalau itu masuk kategori beser, artinya memang orang itu sudah punya penyakit seperti resen atau memang sedikit-sedikit seakan-akan keluar gitu ya, keluar kencing atau apa. Kalau itu sudah masuk pada penyakit, maka itu sholatnya nggak apa-apa. Tapi dengan catatan, harus tahu juga catatannya, ketika caranya berwudu, cara berwudu, masuk waktunya sholat. Masuk waktunya sholat, dibersihkan bajunya dan kemaluannya tadi, kemudian memang harus bahasanya dibelebet atau memang harus beri penghalang. Lah, setelah itu pembalut ya. Terus itu wudu. Lah, setelah wudu kok nanti keluar dalam keadaan sholat, nah itu nggak masalah karena itu bagian dari penyakit. Tapi kalau itu tidak bagian dari penyakit, cuma pas duhur tadi sholat, ternyata kok kelihatan keluar, benar-benar keluar. Nah ini nggak penyakit, memang keluar ada najisnya, maka sholatnya tidak sah. Nah tetap nanti kewajiban untuk mengulangi karena ini tidak bagian dari penyakit, hanya keluar, ujuk kentut, ujuk keluar cairan. Ini termasuk kencing itu. Nah sholatnya tetap batal kedah, mengulangi lagi seperti itu. Otomatis wudhu lagi karena batal juga wudhunya Ustaz. Kita sudah di penghujung acara, mohon doanya sebelum kita closing Ustaz. Ya. Untuk pembahasan ini saya menekankan sedikit tentang alaika bisujud fa innaka la tasjudu lillah sajdatan illa rafa'akum Allahu biha darajatan. Dengan adanya sholat ini kita akan diangkat derajat kita dan akan dihapus dosa-dosa kita. Mudah-mudahan berkah manfaat fid-dini wad dunya wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mitra Pas, kajian kitab fikih, kitab Fathul Qorib insyaallah selalu bisa Anda simak setiap hari Rabu sore Mitra Pas dari jam 5
hingga maghrib tiba. Saya Arif Vanili beserta kerabat kerja Radio Pas FM Pati pamit undur diri. Mohon maaf apabila ada hal yang kurang berkenan karena kesempurnaan mutlak hanyalah milik Allah Subhanahu wa taala. Segala kesalahan datanya dari kami sebagai makhluk yang memang serba kurang. Saya Arif Vanili, informasi Pas FM Pasti. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra Pas FM, baru saja kita ikuti bersama kajian kitab fikih Fathul Qorib bersama Ustadz Sutrisno LC MPD dari Pondok Pesantren Al Isti'anah, Pelangitan Pati. Sampai jumpa dalam program kajian kitab berikutnya.